Alum bni bi bang mĭt wa, ană ƀuôn sang khăp ing, tlei anei kmei kiăng ruă ruê đĭ hăng tlei mhing kơ tlei brâo grăp hruê mmông, kiăng kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh hăng tlei keh kal. Yua anăn anei biă mă ñu kơ tlei đăo anei lĕ, ơ jŭ brâo anei ôh arăng ngă, arăng kiăng tŭ pơdah nanao, leh pơkra kơ bruă hlei lăn čar ƀai soh tlei bhiăn hăng tlei đăo. Pô mdah anei lĕ tổng thống Donald Trump hlâo dih ñu mthưr tar ƀar lăn ala, Yuăn pia các nước. Yua anăn ta ƀuh mĭt wa, tlei đăo ƀuh mâo pô hlei pơkŏ tlei đăo pô dih ƀiădah pô anei ôh. Kiă tui hăng tlei bhiăn kơ ană mnuih tui đăo. Samơ̆ kiă tui tlei đăo knŭk kna cộng sản Việt Nam, ară anei hiưm pă ta ƀuh mĭt wa. Ñu mă bruă ƀu djŏ hăng tlei bhiăn hăng tlei đăo kơ ană mnuih ôh. Ñu mă tlei đăo kơ ñu pô kiăng tui gưt sa čô tlei đăo kơ ñu yơh. Ñu lĕ Đảng Cộng sản chỉ có một, không có hai. Tlei đăo kar kaĭ mơh. Tôn giáo chỉ có một, không có tôn giáo nào khác ngoài ra tôn giáo Đảng Cộng sản Việt Nam lợi dụng. Yua anăn tlei anei mei brei ih hmư̆ pô phóng viên tlei pơhiăp ruă ruê kơ tlei Yuăn, kơ ană plei pla anei či čan ta thâo klă. Tổng thống Donald Trump ñu mâo pơdah ruă ruê đĭ. Phiên họp thường niên thứ 74 của Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc, Tổng thống Hoa Kỳ ông Donald Trump đã kêu gọi các quốc gia hãy chấm dứt đàn áp tôn giáo trên toàn diện thế giới. Ông Trump yêu cầu các chính phủ hãy trả tự do cho các người tù nhân lương tâm và phải hủy bỏ các bộ luật hạn chế tôn giáo và tín ngưỡng. Phát biểu tại sự kiện, Ih ƀuh yơh mĭt wa. Tlei anei thậm chí Tổng thống Mỹ Donald Trump, Hoa Kỳ, mdah ăt ñu kăn gưt kăn tui lĕ mơh. Hiưm pă, mông anei yơh arăng mdah tơ ñu lĕ bi păng brei tar ƀar thâo knŭk kna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu plih leh dơ̆ng ñu khŏm ngă kơ tlei anei. Tơdah ñu ƀu ngă hiưm pă, tlei anei arăng sư̆ nao ép về đường cùng. Leh dơ̆ng arăng sư̆ thực hiện các bộ luật quốc tế, leh Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, danh sách CPC. CPC lĕ arăng pơtrŭn kơ ñu bruă anei lĕ hiưm pă, arăng brei ñu pơmŭt mơ̆ng anei lĕ ñu ƀu tui. Pui ƀơ̆ng arăng, leh prăk mah, leh wăt mnuih ngoại giao. Arăng ƀu kiăng čĭ kiăm, arăng yap ñu si jing sa čô mnuih soh. Sa čô mnuih ƀu tui gưt ƀing mnuih tơpul, mơ̆ng anăn arăng tách ñu ngoài lề bên xã hội. Ñu mĭt wa, anăn ih hmư̆ dơ̆ng Tổng thống Donald Trump ruă ruê kơ mthưr kơ ană mnuih tĭng la kiăng tui gưt tlei đăo. Do ông ta chủ trì, Tổng thống Donald Trump nói rằng ông là một người nguyên thủ quốc gia đầu tiên trên thế giới đã đề xướng thảo luận về sự tự do tôn giáo và đàn áp tôn giáo tại một phiên họp cấp cao của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc. Tổng thống Donald Trump nói thêm rằng cuộc họp này về sự bảo vệ tự do tôn giáo đúng lý phải diễn ra đã từ lâu. Tôi đã bị rất là sốc khi tôi được cung cấp số liệu thống kê cho rằng tôi là người đầu tiên, và theo nhiều cách điều đó rất là đáng buồn. Và ngày hôm nay, với một tiếng nói rõ ràng, chính phủ Hoa Kỳ kêu gọi các quốc gia toàn thế giới hãy chấm dứt sự đàn áp tôn giáo. Ông Trump tuyên bố như trên, và ông đã thúc giục Yua anăn pih pang ñu yom thưr ƀai lăn ala anei khŏm tui gưt leh hăng tlei rngai tlei đăo ƀuh mâo tlei gao. Anăn Tổng thống Donald Trump čŭt čhur kơ pih pang năm brei čar rŭng răng yua hăng tlei đăo yơh. Pih pang yua hăng tlei đăo anei yơh. Tui mâo tlei luă gŭ, tlei đăo anei yơh, mâo tlei khăp, tlei đăo anei yơh, thâo đĭ kyar pô tlei hdĭp, tlei đăo anei yơh, mâo gŭm gôp, tlei đăo anei yơh, mâo tlei rngai, ƀuh mâo tlei rŭng răng ôh. Yua anăn wa Tổng thống Trump ñu mâo mthưr knŏng djai mnuih tar ƀar lăn ala ñu pia anăn các nước anei. Brei kơ tlei đăo hăng tlei rngai, hăng tlei keh kal. Yua anăn ară anei kơ čar Hoa Kỳ lĕ mthưr rĭm čar, pô hlei čar soh tlei bhiăn kơ tlei đăo. Ñu anăn lĕ ñu sĭt tŭ tlei phak kra kơ čar Hoa Kỳ mă bruă kơ ñu. Anăn ih krăp dlăng dơ̆ng hăng tlei pơhiăp. Các người chính trị gia của các chính phủ toàn thế giới hãy đừng dựng đàn áp công giáo của họ, công dân của họ, phải trả tự do cho các người tù nhân lương tâm và phải hủy bỏ các bộ luật hạn chế tôn giáo và phải bảo vệ những người bị bức hại. Những người cha lập quốc của chúng tôi đã hiểu rằng đối với một xã hội hòa bình, thịnh vượng và đạo đức, không có quyền nào cơ bản hơn là quyền được theo một niềm tin tôn giáo của mỗi người. Ông Trump nói như vậy. Và ông lưu ý rằng tự do tôn giáo mà người dân Hoa Kỳ được hưởng, đó là một sự rất là hiếm có trên thế giới. Ông chủ tọa bản đốc nói thêm rằng 80% những người dân trên thế giới đã sống trong các quốc gia mà sự tự do tôn giáo bị đe dọa hoặc là bị cấm kỵ. Khi tôi nghe con số đó, tôi đã nói rằng hãy lật lại và kiểm tra nó vì nó có lẽ không chính xác. Và thật là đáng buồn, sự thật đó là đúng tại vì 90, 80% là chính xác. Tổng thống Hoa Kỳ đương nhiệm đã lên án mạnh mẽ các người lãnh đạo thế giới và nói rằng họ thường xuyên rao giảng về sự đa dạng, trong khi đó họ đã im lặng, trốn tránh hoặc là kiểm duyệt tín hữu. Ƀuh yơh. Bi păng bruă anăn tlei sui sui leh kơ tlei bi hăng tlei rngai tlei đăo. Anăn anei thế giới đưa ra luật anăn lĕ bi păng phải chấm dứt cái tôn giáo. Săm anăn lu čar mkăn kiểm duyệt ƀing tín đồ. Kiểm duyệt hiăm pă. Tlei đăo ñu mâo kiểm duyệt mơh, mâo kiểm duyệt ôh. Tlei đăo lĕ arăng brei tự do. Ƀu mâo pô hlei kiểm duyệt tlei đăo pô hlei ôh. Khă dah ih đăo, mơak mơh, tơdah ih ƀu mâo đăo, mơak pơ arăng pia ñu tlei pơhiăp. Jrai dê wia Yuăn pia là tự do tín ngưỡng anăn, tôn giáo anăn. Ƀu djŏ ih ép tôn giáo anei nao tôn giáo dih. Ƀu djŏ mă tôn giáo anei nao tôn giáo dih ôh. Tlei anei tôn giáo anei ôh. Yua anăn arăng yua rngai. Anăn tlei rngai anei hiăm pă lĕ. Mă mơ̆ng tlei rngai anei yơh, ñu mâo tự do, độc lập, hạnh phúc anei. Săm tiểu đế cộng sản Việt Nam ñu čih biên bản ñu lĕ nước Cộng hòa xã hội ñu lĕ chủ nghĩa Việt Nam, chủ nghĩa ñu độc lập dơ̆ng, tự do dơ̆ng, hạnh phúc. Ih pơmĭn lăng kơ tlei anăn. Mâo mơh. Anăn anei tôn giáo ñu anei lĕ knŭk kna cộng sản Việt Nam lĕ ƀu mâo tự do tôn giáo, yua anăn tổng thống Trump ñu mâo chỉ trích các nước láng giềng Việt Nam vi phạm cái bộ luật tôn giáo và nhân quyền này. Ông Trump cũng cho biết rằng chính phủ Hoa Kỳ đã sát cánh với các tín đồ trong mọi quốc gia và bảo vệ tự do tôn giáo là một trong những ưu tiên hàng đầu của ông. Trong một bài phát biểu của ông thì Tổng thống Trump cũng nói về những nỗ lực của ông trong sự việc giải quyết, giải phóng những người mục sư truyền giáo có tên là Andrew Brunson. Ông Brunson đã bị chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ giam cầm trong vòng 2 năm và họ đã cố gắng đưa ông Andrew ra khỏi các chương trình nghị sự trong một thời gian dài trong cái chính quyền trước. Và ông Trump nói tiếp, "Tôi không nghĩ họ đã nỗ lực đủ nhiều để mà giải cứu ông Andrew." Trong bài phát biểu của ông Trump thì ông đã lên án cả sự việc đàn áp do nhà nước bảo trợ và các cuộc tấn công khủng bố nhắm vào các mục tiêu tôn giáo ở Hoa Kỳ. Anăn yơh, các đàn áp về tôn giáo anei lĕ nhà nước bảo trợ. Ih ƀuh yơh. Nhà nước yơh djru ƀing xã hội đen lĕ tuh prăk kơ mnuih mkăn. Nao taih, nao čăm biêng, nao kiă kriê ƀing tơpul đăo anei, tơpul đăo dih. Leh dơ̆ng hlei ƀu mŭt đăo ñu mă krư̆ gơ̆, mă čăm gơ̆, hlei ƀu mŭt kơ tơpul ñu, ñu ngă lu mta tăp năng ñu nao hŏng tlei pơjing ngă drao gơ̆. Tui anei lăn čar Việt Nam hŏng anei ta thâo mĭt wa. Lu tui kơ pôl kơ dôk anăn lĕ, tĭm ƀu dôk sang krư̆ anăn. Ñu kăn klei tnap tăp năng lu hŏng tlei djiê yơh. Ƀiă mnuih dih tui hdĭp. Ƀiă mnuih dih hdĭp yơh. Ƀing ñu hdĭp mah, ñu hdĭp ñu ƀu thâo kŏ dlô ñu luang pih leh. Ñu mâo tlei mĭn thâo kơ tah. Hdĭp msĕ hŏng pui mnŭ dih yơh. Pô anăn dôk hdĭp sui. Pô lĕ tlei đăo lĕ, mtô ñu ƀu mâo hưt, ƀu mâo čpŭ bă ñu ngă, ñu mâo ngă jrao anăn lĕ ñu tui ñu lăng pô anăn ƀuôn tañ tao ñu kiăng pơdjai, ƀu dưi pơdjai hiăm pă. Có thể ñu ngă jrao brei pơdjai kơ. Yua anăn ană ayŏng adei ƀuôn sang lĕ krŭ, lĕ khăp klei đăo, khăp kơ ană ƀuôn sang, lĕ kiăng dôk ƀơi anăn mơh, sĭt nik ƀu dưi ôh. Yua dah kơ ƀu dưi, knŭk kna cộng sản anăn ñu ƀu lui kơ ih hdĭp ôh. Yua anăn mĭt wa. Anăn ñu kâo pô mơ̆ng anăn lĕ lu ayŏng adei tăp kăn lĕ tơbiă đuĕ čar arăng kah tui hdĭp. Tơdah ih kiăng dôk mơ̆ng lăn čar ih pô, sang anôk ih pô, plei pla ih pô, knŏng djuai ih pô, ih ƀu dưi hdĭp ôh. Yua găt, ñu mâo mnêč lu leh mĭt wa, ƀuôn sang. Mnêč anei ñu ƀu nao ih, mnêč dih, mnêč dih ñu ƀu dưi nao, mnêč dih. Anăn ñu nao pih păng tăm yơh, kơ lĕ anei. Mơi brei ih hmư̆ dơ̆ng. Và trên khắp thế giới. Ông nói rằng chúng tôi cũng đang thúc giục mọi quốc gia hãy tăng cường truy tố và trừng phạt những kẻ tội phạm chống lại các cộng đồng tôn giáo. Và ông thông báo rằng Hoa Kỳ sẽ thành lập mọi liên minh các doanh nghiệp Hoa Kỳ về sự bảo vệ tự do tôn giáo. Yua anăn Tổng thống Donald Trump hlâo dih truh ră anei kơ kăi mơh, Tổng thống Joe Biden. Ñu sĭt brei mlĭm tơpul mnuih kiă kriê klei đăo. Pô hlei čar ƀai ñu ngă ksăt klei đăo. Čar anăn ñu dẹp danh sách thứ tư, thứ ba, hoặc là thứ loại hŏng ƀĕ, leh dơ̆ng arăng kra mă bruă kơ ñu, leh arăng pơtrŭn kơ ñu, arăng ƀu tŭ jum. Mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, leh dơ̆ng hŏng klei prăk, leh hŏng klei ngoại giao, leh hŏng klei tơpul čar ñu anei lĕ. Tŭm mâo ñu yua anăn đảng viên Cộng sản Việt Nam ƀu dưi tơbiă čar ñu. Yua anăn, mơi brei ih dlăng dơ̆ng video anei. Và đây là lần đầu tiên điều này sẽ được làm. Và sáng kiến này sẽ khuyến khích khu vực tư nhân bảo vệ mọi người của mọi đức tin trong môi trường làm việc của họ. Ngoài ra, chính quyền ông Donald Trump sẽ phân bổ thêm 25 triệu Mỹ Kim để bảo vệ tự do tôn giáo. 25 triệu Mỹ Kim, Tổng thống Donald Trump jing či brei kơ tơpul kiă kriê klei đăo, Leh tui duah ƀing lăn čar ƀai soh klei bhiăn klei đăo. Klei đăo anăn, leh dơ̆ng knŭk kna Việt Nam, mơ̆ng anăn lu čar mkăn mĭt wa. Ƀing ih kăp dlăng, kâo mơ̆ng mdah anăn. Các cơ sở tôn giáo và các di tích tôn giáo. Thưa quý vị, bài phát biểu của ông Trump thực sự là cái thời khắc quan trọng và mang cái tính lịch sử, vì tự do tôn giáo thường bị phớt lờ hoặc bị xem nhẹ tại Hội đồng Liên Hợp Quốc. Thường thường phớt lờ. Theo tờ báo Epoch Times đã dẫn lời nhận xét của bà Kelsey Zorzin, giám đốc quốc tế về tự do tôn giáo của Liên minh Bảo vệ Tự do, cho Chủ tịch Ủy ban các tổ chức phi chính phủ về tự do tôn giáo và tín ngưỡng. Yua anăn bơni kơ abih bang mĭt wa ƀuôn sang anei, abih mông leh kâo pap ñe, mâo mnĭt mông mơ̆ng đŭng đĭ dơ̆ng hăng klei keh găl klei bhiăn hăng klei đăo. Leh dơ̆ng mơ̆ng tơpul mă bruă hăng klei mă bruă kiăng klei tŭm tư̆ tŭm đơr hăng ană mnuih. Bơni đa ƀăn ih tơƀăp leh, mâo mnĭt mông Dega News anei mthưr tlaih čun kơ klei đăo. Leh dơ̆ng kơ ană ƀuôn sang tui čang hmăng hăng klei arăng tŭ kñăm mă bruă 25 triệu Mỹ Kim arăng djru rĭm čar tui mă bruă phat kđi brei kơ klei keh găl klei đăo. Bơni abih bang, hŏk mơak ƀing ƀuôn sang plei pla ta kăp dlăng, ra čakra, thŭn anei, mơ̆ng anei pnăp. Bơni đa ƀăn ih tơƀăp leh.